Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarapka kita teperindang meh ninga cerita iya ke udah ditusui aku ngelama tu. Ke sekali tu aku deka nyambung baru cerita OKP Dana Bayang ba tusun iya ketiga. Nyadi aku enggai nyebut agi nama ba tusun kedua nya bekeni ko jalai cerita enti bala kita enda nemu kita tau meda baru uhh ba youtube aku ditu bekeni ko pengujung iya sehari nya. Nyadi awak ke enda masau jam dinga meh jerita tu. Dalam kandang dua tiga hari nya tuai sida ari Ulu Layar iya nya Unal bejuluk ke Bulan enggau manuk sabung iya Iguh apai Lamban enggau Uyu apai Ikum datai madah ke sida sama setuju deka enggau ngayau. Linggir Mali Lebu ari Paku pan madah kediri enggau bala manuk sabung iya deka enggau. Tang sida iya apin sempat mindah nama apin abis nugal umai bukit. Sereta OKP Dana Bayang udah nemu runding semua tuai kayau Saribas bukai enggau manuk sabung sida ti setuju deka enggau ngalahka Undup, iya pan lalu ngasuh bala seruan ari Skrang, Lemanak, enggau kumpang nya pulai, awakka madah ngagai bala sida din, iya enggau bala manuk sabung iya ari Padih, Layar enggau Paku deka datai enda lama agi ke Skrang. Nya alai begetu ko semaya kitai, ko Dana Bayang bejaku enggau sida tiga. Nama bulan tu perenama ila kitai beranti ba Skrang. Bala aku tetap datai bedarat melunggang ari Skrang. Ari nya ila kitai melunggangka Nanga Lemanak. Bala kita ari Lemanak nganti penatai kami dia. Ari nya kitai lalu melunggangka Kumpang. Nyung bala sida ari menua nya dia. Ba rumah sida Kumpang dia ila kitai berantika bala Linggir ari Paku. Kenu ku Dana. Enti munyi nya penemu nuan, besedia meh kami. Pulai tu ila kami tiga ngasuh bala kami betesau milih orang ke tau enggau bebala mayuh, ku Lang Labang gaga ati nyaut Dana. Nyau udah diadu ka indai Tiong makai sida pagi nya sereta disediaka bekal, sida tiga pan lalu mulaika diri enggau ati ti andal bendar. Mai berita ngagai bala diri empu di Skrang, Lemanak enggau Kumpang. Menua, amat nya enda sebaka batang ai ke endur diau. Tang menua sigi enda jauh ari pangan enti melunggang ari ulu langgai sungai. Enti ditusutka, semua orang sebelah menua nya enggau orang Undup, Dau enggau Balau endang sigi sama diri sekaban. Tang laban orang kelia tau sepeneka ati bebunuhka pangan diri, nama enda lantang ati, nya kebuah nyau nyadi kelaya besai bebalaska pangan diri. OKP Dana Bayang pan lalu milih manuk sabung iya empu nambahka enggi sida Unal ari Ulu Layar enggau sida Linggir ari Paku. Manuk sabung iya ke dibai OKP Dana Bayang iya nya Sabuk bejuluk ke Gila Berani, Akun bejuluk ke Bedindang enggau anak iya empu ke benama Nanang seduai Luyuh. Manuk sabung Unal ari Ulu Layar nya Iguh apai Lamban seduai Uyu apai Ikum. Nyadi manuk sabung Linggir ke enggau ngayau tu diketuaika Enchana bejuluk ke Letan Pulas Mas, Birai bejuluk ke Jawa Jambai, Minggat apai Runai enggau Chulo bejuluk ke Terang Bulan. Lebuh semua pengawa ke nyendiaka kayau udah tembu diatur. Sida OKP Dana Bayang enggau beratus-ratus bala iya lalu angkat ari Padih. Sida melunggang ka Skrang lalu terus bejalai nuju Nanga Lemanak. Dia sida meda endang udah mayuh bala orang Lemanak nganti penatai sida Dana. Ari Nanga Lemanak, sida lalu bejalai nuju menua orang Kumpang. Lebuh sida datai dia, sida meda nyau beribu-ribu bala endang udah nganti penatai sida. Bala ari Lemanak enggau Kumpang sampal datai. Laban sida balat bendar siga dikayau orang ari Undup. Maya nya lebuh ke berandau enggau tuai-tuai bukai, dia OKP Dana lalu nanya ngagai sida berapa penyampau sida ari Skrang, Lemanak, Seramat, Belambang enggau Kumpang udah sedia deka enggau bala. Sida madah ke iya bisi 2-3 ribu iku ti endang udah datai, lalu enda temu pemayuh ti agi deka datai. Udah ninga tu, OKP Dana Bayang nanya sida baru sekalika sida amat milih iya nguluka bala. Tuai sida lalu nyaut endang agi nitihka semaya dulu. Sigi ngambi iya jadi ketuai nguluka bala. OKP Dana Bayang pan lalu madahka sida enda ngasuh sida angkat dulu. Laban agi nganti penatai Linggir enggau bala iya ari Paku ke agi nembuka tugal umai sida. Nya alai sida Kumpang kiruh bendar ngintu bala pengayau ari dalam kandang 2 minggu lebuh iya nganti penatai Linggir enggau bala iya ari Batang Paku. Berapa hari udah nya baru bala Linggir datai. Malam nya OKP Dana Bayang pan lalu mai orang berengkah baum pasal kayau. Dalam aum nya, iya ngasuh nusui ngagai Linggir pasal pemutus runding sida Batang Lupar ti udah nirika iya jadi ketuai nguluka bala ngalahka Undup. Linggir pan lalu setuju sereta madahka atur nya betul bendar laban ku iya, Nadai tuai bukai ditu bisi lebih ari nuan ti udah suah agi nguluka bala ngereja pengawa bebala besai baka tu. Enti ukai nuan, OKP Dana Bayang, dipadu nyadi ketuai kami bala, aku enggau bala manuk sabung aku nyangka enda enggau bebala tang lalu pulai ngintu pengawa umai di menua din, ku Linggir Mali Lebu nampung jaku iya tadi. Udah ninga saut Linggir nya tadi, OKP Dana pan lantang bendar ati. Iya pan lalu madah ngagai semua tuai bukai ti enda tau enda dikereja dulu dikena nyendiaka kayau. Iya ngatur dua iku ari tuai ke dia ngiga tambak burung deka dibai sida ngayau jadika tanda burung sida. Tumu pagi hari siti, seduai pan lalu nurun ngiga tambak burung. Apin lalu apin lama udah nurun, sida siko ari seduai lalu ninga ketupung kanan. Lalu tuai ke siko agi lalu ninga beragai kiba. Udah nya, pagi siti, OKP Dana Bayang agi ngasuh tuai dua iku bejalai ke babas ngiga tambak burung baru nambahka iya ke udah. Siku ari seduai iya ngeninga pangkas kanan lalu enchabut anak kayu ari tambak burung. Iya ke siku agi lalu ninga embuas kiba. Udah tembu nya tadi, seduai lalu bejalai sama ngiga tambak kelabu papau kiba. Lalu enggau tambak burung nya tadi, OKP Dana Bayang lalu madah ngagai bala tuai ke dia. Laban kitai bisi semua tambak burung ditu, nama-nama pan burung bukai bisi didinga lebuh lebuh kitai mansang nurun ngayau ila, nadai tau pulai ke pengachau kitai, ku iya. Malam sepengudah tembu pengawa ngiga tambak burung. Sida pan lalu ngaduka piring ading dikena sida miring ngagai Petara awakka sida. ulih nulung ngalahka munsuh enggau lantang. Udah tembu pengawa miring, lemambang dua iku lalu diasuh berenung kayau ngagai ngangauka orang Panggau Libau enggau Gelong datai nulung sereta enggau sida iya ngayau ngalahka munsuh. Lemambang ke berenung tu tadi endang mengkang meligai pengaruh enggau senjata ti udah diengkah dalam meligai awakka orang ke bujang berani ari Panggau Libau enggau Gelong nyumpah semua perengka perang pulai bisa lalu mujur dikena sida. Lebuh lemambang udah badu berenung dini hari nya, sida pan lalu makai pagi. Tembu makai, Tuai Kayau pan lalu ngempuruka orang baum laban deka nanyaka mimpi siku-siku malam nya. Udah semua bala penguang nusui mimpi diri, OKP Dana Bayang pan lalu nanyaka mimpi tuai rumah empu. Ko saut tuai rumah, Mimpi aku malam nya asai ka munuh kaban jugam. Udah nya aku lalu malik sereta meda mayuh bendar bangkai kaban jugam mati nyau baka garing kiba kanan. Udah nya mega aku ngasaika ngalahka kaban nyumbuh. Lalu lebuh aku malik udah nya peda aku bangkai nyumbuh nyau baka garing sebelah tanah ngelingi aku dia. Udah ninga ke mimpi tuai rumah nya tadi, OKP Dana Bayang pan lalu ngasuh orang ti manah buah mimpi mupuk nurun mansang nyerang enggau iya. Sida pan lalu mupuk bejalai nuju menua orang Undup. Lebuh sida bejalai nengah jalai nuju menua Undup, OKP Dana Bayang ngasuh bala ngetu enda lama. Laban deka berengkah ngusuk ke burung ke didinga sida serantau jalai sepagi nya. Nyadi ditu bala peninga bisi penerang mimit ari penulis tu. Reti jaku ngusuk iya nya ngetu enda lama kena bebasa ke burung ke bisi didinga sida sehari nya. Tau nya ke reti ngusuk tadi. Udah tembu ngusuk, sida lalu majak ke bejalai sida. Datai ke sida datai ba endur sebengkah ti endur sida ngetu. Sida bemalam tiga malam beburungka nyawa ketupung kanan ke didinga lebuh ke ngambi tambak burung nya suba. Tembu tiga malam, sida beburung ba endur nya, sida lalu majak ke pejalai sida baru datai ke ngagai tengah hari ke endur sida ngetu semalam ngibun tambak burung beragai kiba. Tumu pagi siti, OKP Dana Bayang lalu ngerah bala bejalai baru ngagai entara menua enggau munsuh. Ba rantu jalai, sida lalu ngetu semalam laban deka ngibun tambak burung pangkas kiba. Hari siti, sida lalu bejalai baru lalu datai ba entara menua enggau munsuh. Maya tengah hari rapas. Dia sida lalu berampa awakka bisi endur sida diau. Lebuh orang ke biak agi tu benung bedampa, OKP Dana Bayang lalu ngasuh Sabuk bejulukka Gila Berani seduai Bedindang nguluka bala 12 iku bejalai ke dalam babas ngikupka bala pengayau sebelah menua nya dia nyentukka nyau jauh malam enggaika dilanggar munsuh enggau ngenyit. Pulai sida ngikup malam nya, OKP Dana Bayang lalu nanyaka berita sida. Bedindang lalu madahka bala sida bejalai begadai-gadai dalam babas enda nengah arung jalai lalu masuk ngagai menua munsuh. Sekeda sida niki puchuk mengeris awakka tampak endur sida meda ke endur rumah munsuh. Sida meda rumah panjai munsuh ari jauh. Udah tembu beratika gaya rumah munsuh nya, sida lalu mulai kediri ngagai tugung bala malam nya. OKP Dana Bayang lalu nanya Bedindang. Enti kitai angkat tumu hari tu. Ni kemaya kitai datai nuntung ba rumah munsuh. Benindang lalu madahka OKP Dana, Kitai tentu ulih datai din apin tengah hari. Kitai tau berapi dulu pagi nya enti kitai deka datai din maya tengah hari rapas. Ninga nya, OKP Dana pan lalu ngerah bala berapi udah tengah malam awakka ulih bekejang hari nya rerak tawas. Tumu pagi siti, sida lalu berangkat bejalai nuju entara menua ke semak rumah munsuh nya tadi. Datai sida ba pun kayu mengeris ti endur bala pematau ngila ke gaya rumah panjai munsuh dulu agi ari nya, OKP Dana lalu mai bala diau dia malam nya awakka berandauka atur deka negah munsuh. Lemai nya, OKP Dana lalu ngangau bala pemesai tuai kayau iya ba baum. Dalam aum nya, iya ngasuh Sabuk serui bedindang mai dua iku bala bukai nengkilunka pemindah munsuh semak ke agi. Sekeda pengayau bukai diasuh iya nyaga ngelingi dampa sida enggaika dialahka munsuh. Enda ngadang. Pagi siti, Sabuk seduai Bedindang enggau dua iku sida bukai lalu nyau nurun mansang nengkilunka bala munsuh. Sida empat pulai ngagai dampa arau endang udah jauh lemai. Lemai nya, OKP Dana pan lalu nanya rita sida empat ke nengkilunka pendiau munsuh. Ko Bedindang, sida bejalai nengah jalai tang nadai betemu enggau munsuh. Semadi lebuh sida udah datai nyau semak bendar enggau rumah panjai munsuh, sida bisi ngemataka ari puchuk kayu. Pemanjai rumah dipeda sida bisi 30 pintu. Rumah panjai tu betuaika siko tuai Iban Undup ke benama Jarup. Kedua bali nama iya Pengelima Unjar. Ninga rita nya, OKP Dana lalu ngasuh bala pengayau mengkang diau dia sehari da agi. Malam nya iya lalu ngerah bala tumu tinduk ngiga mimpi. Bala ti ngambi kayu kena berapi diasuh ngambi kayu ti udah chukup mati sereta rangkai bendar awakka enda berasap enti dikena berapi laban sida udah semak bendar ari rumah munsuh. Hari siti, lebuh bala pengayau ke biak nyau ngambi kayu api ke babas, dia tuai-tuai kayau sereta enggau bala pengayau ti endang tau dikarap landik sereta berani lalu berunding ngiga jalai dikena ngalahka rumah panjai munsuh nya. Sida ke berandau dia diuluka OKP Dana Bayang empu, ditangkanka Linggir Mali Lebu enggau Unal Bulan. Semua atur udah putus magang ba aum malam nya, semina ngantika berengkah agi. Dalam aum nya, OKP Dana Bayang mega nanya ke pemayuh rumah munsuh dalam Batang Undup ngagai orang Kumpang. Sida madahka ngagai iya, rumah munsuh di Batang Undup Mayuh lalu sekeda nya bisi udah dialahka enggau jalai Kayau Anak. Ninga tusui sida ari kumpang munyi nya, OKP Dana Bayang lalu madah ngagai bala mayuh. Nyadi pejalai kitai ke bebala mayuh tu baka tu. Laban aku udah minta bantu ari semua tuai kayau ari Batang Saribas. Ti berani sereta bisi bendar peneleba dalam pengawa tu, aku enggai ngetu ngapa ngalah sereta nyerang rumah munsuh datai ke semua sida alah magang nitihka penembu ati aku. Aku ukai semina deka ngalahka sebuah rumah munsuh aja, tang semua rumah panjai munsuh sekayu Batang Undup. Nya alai, udah kitai ngalahka sebuah Rumah panjai munsuh keterubah iya tu, kitai lalu bepalan ari rumah nya ngalahka rumah panjai bukai, ku iya madahka sida. Bala tuai mayuh pan nadai bantah. Amat ga munsuh nadai ngachau menua kitai agi. Udah badu makai pagi nya, OKP Dana Bayang lalu ngerah semua tuai kayau nusui mimpi diri malam nya ba mua mayuh. Udah abis bala mayuh betusui ke mimpi diri, OKP Dana Bayang lalu nanya ke mimpi bala tuai kayau ari Padih, Paku enggau Layar. Sida bela madahka ngagai iya semua lantang magang dalam mimpi. Udah ningaka semua utai tu, OKP Dana lalu bejaku enda ngasuh sida ke jai mimpi enggau nurun bebala. Tang pulai ngagai rumah arak diri empu. Iya lalu ngatur tuai-tuai kayau nyengkaum Linggir seduai Unal nguluka bala mansang nyerang rumah Jarup nengah tiga batang jalai iya ke baka tu. Tuai kayau iya empu ari Padih bejalai ari tengah jalai. Nombor dua, manuk sabung Linggir nengah jalai kanan. Nombor tiga, manuk sabung Unal nengah jalai ari kiba. Manuk sabung orang ari Kumpang, Skrang, Lemanak, Seramat enggau Belembang diasuh bejalai ari belakang sida tu magang bebagi-bagi. Sabuk bejuluk ke Gila Berani seduai Bedindang bejalai dulu ke bala ba jalai tengah. OKP Dana nyemetak bendar jaku madahka bala ti ngena jalai tengah enda sekali-kali diasuh masuk ke dalam rumah munsuh. Sida semina ngipak munsuh ti pansut ari rumah. Sereta ari terebak tawas benung munsuh makai pagi, sida lalu ngenyit ngelanggar rumah munsuh ke benama Jarup. Dalam serang tu mayuh bendar bala munsuh parai. Semina mimit aja ti bakal. Barang ti ulih lari lalu ngelarika diri. Perapasan mayuh bendar bulih sida. Baka tajau lama, bedil temaga, bendai enggau setawak. Udah OKP Dana Bayang ditusui ke bedindang pasal serang sida tu, iya lalu ngasuh sida nguan rumah nya sereta lalu dijaga enggau tegap awakka likun ari langgar munsuh. Bedindang, Sabuk, Nanang enggau Luyuh lalu nyau nguluka manuk sabung bukai bejalai nuju entara menua nya enggau rumah panjai sebuah agi beratika bala munsuh enggaika bala munsuh ngenyit malas lalu ngelanggar bala sida. Sida bukai ti tinggal lalu nyelalaika perapasan sida sebelah babas ngelingi rumah ti udah alah lalu diuan sida jadi kepalan. Udah badu bebela makai lemai nya, OKP Dana Bayang lalu ngangau tuai-tuai kayau sereta tuai bala bukai baum ba palan iya dalam rumah panjai nya. Sida bukai ke enda enggau baum diasuh iya nyaga rumah ngelingi nya dia. Dalam aum serak tu, iya ngasuh semua manuk sabung enggau bala bukai sama ngingatka jalai enggau akal sida ke nyerang lalu ngalahka rumah panjai nya tadi. Lalu ngena atur iya ke sebaka nyerang rumah bukai ke deka diserang sida dia. OKP Dana lalu ngasuh Sabuk seduai Bedindang bejalai sereta nengkilunka pendiau munsuh hari siti apin sida berengkah nyerang. Dalam datai ba Maya hari siti, Sabuk seduai Bedindang lalu mai bala dua tiga iku nengkilunka bala munsuh ba rumah panjai ka ari ulu sida. Datai sida dia, sida nadai meda orang siku laban orang dia udah lari dua tiga hari dulu ari nya. Lebuh sida pulai, sida lalu nusui berita sida ke matau munsuh nya ngagai OKP Dana. Ninga rumah panjai munsuh nadai orang agi, iya pan lalu ngerah bala ngalahka rumah nya pagi siti. Sida angkat ari nya nyerumba rerak tawas. Atur sida bejalai baka atur ke pejalai ke dulu agi ari nya. Lebuh ke belanggar tu, ka dua iku aja munsuh dibunuh sida. Rumah panjai tu alah enggau mudah laban munsuh udah ninggalka rumah nya dulu ari nya. Bala sida lalu nguan rumah nya. Lebuh sida nguan rumah nya, Bala manuk sabung lalu belatur nyaga rumah nya. Sabuk seduai bedindang lalu bejalai jauh ke dalam babas beratika bala munsuh enggai ke bisi nginau sebelah menua nya lalu ngenyit nyerang bala sida. Lebuh seduai rembus ba umai orang, seduai lalu betemu enggau dua iku orang melaki bini ti mansang deka mantu munsuh. Lebuh tepedaka seduai, seduai melaki bini nya nyau getar-getar takut. Sabut seduai berindang pan lalu nanyaka penunga seduai. Seduai melaki bini madahka diri datai ari Merakai, Kalimantan, Indonesia. Laban bisi ninga berita rumah Jarup di Ulu Undup dia dialahka orang Kumpang. Sabuk seduai bedindang pan bisi ninga berita nya lalu deka nemu berita nya terang agi ari orang ke ngempu rumah nya. Seduai melaki bini nya tadi pan lalu madahka ngagai Sabuk seduai Bedindang, orang ti agi ulih ngelarika diri ari langgar munsuh lalu lari ngagai rumah panjai Suring di Ulu Undup lalu diau sereta belindung dia. Sida mega udah minta bantu bala Kantu ari Merakai nulung sida Nan ke rumah ngelaban penyerang ari Kumpang. Ninga semua rita tu, Bedindang seduai Sabok pan madah kediri deka pulai lengkas. Awakka ulih mantu bala Suring nan ka diri ari langgar munsuh. Seduai pan lalu mulai kediri ngagai bala sida lalu nusui rita ti ulih seduai ngagai OKP Dana. Udah ninga berita tu, OKP Dana lalu bejaku nunga tuai orang Kumpang. Lalu nanya ke runding sida pasal ke deka ngalahka rumah Suring. Sida bela nyaut enda ulih meri penemu laban udah arap enggau penuh ke OKP Dana sereta semua tuai bukai ari Saribas enggau bala manuk sabung sida nulung munas sereta ngalahka sida ti selalu nyerang orang Kumpang dalam kandang empat lima taun ti udah. OKP Dana pan lalu nanya ka tuai sida ari Lemanak, Skrang, Seramat enggau Belembang pasal ti deka ngalahka rumah Suring. Sida bela nyaut madahka diri endang nitihka kayau OKP Dana ngagai sebarang kayau ti diuluka iya. Nyadi bala peninga asai aku lengka aku ditu dulu uhh jerita OKP Dana Bayang ba tusun ketiga tu. Ila aku uhh deka nusui enggau lebih jauh agi ba tusun iya keempat tu ila. Nyadi aku ngarapka bala kita iya ke bedau subscribe uji meh subscribe klik ba button subscribe nya ngambika ulih nyadi peransang ke aku agi. Lalu pia mega enti kita bisi komen-komen engkah aja ba komen uh, YouTube aku tu ngambi ke aku nemu uh, ni penyalah ni penyilap aku dalam nusui cerita tu. Engka aku tu nusui utai kelalu jampat kini, kelalu lubah kini, bisi utai ke salah disebut kini. Nyadi semua komen-komen kita tadi diterima aku enggau manah magang. Nyadi nya aja meh ari aku. Ila kitai betemu baru. Mupuk dulu aku. Bye.